Kubiika ekyakora ki? Ekitiinwa. Namutebi Najjowa ou baingi barikumanya nka Hajati orikukorera aha ruguuto rwa Mbarara okuza Kikagate naagira ngu bwanyima ya Covid-19 kuteganisa bizinesi ei yaabaire naakora akasharamu kutandika kuvuga takisi. Bizinesi gyendimu okusooka nze nari sigimanyi naye nga omwami wange ayinako idea yaayo kati emotoka nasooka nengiwa omwana, omwana anyanjurire nga nze nyina byenkora naye omwana we yari nga anyanjurira during covid aho ebintu nibikyukamu omwana emotoka nagisuuraho so bweyagisuuraho omwami ye omwami ndowooza yari araba nti nsobola. Nangamba ngezeeko omu kugezaako nendaba kare nga nsobola. Ogu naagira ngu omurimo yaagumaramu emyaka etaano kandi takabaire kugureka. Ekyamazima tisobola kukugamba nti nja kumara nkya oba ruri naye nga nga nze neteekateeka okuraba nti nguvaamu neteekateeka naye nga ekiseera ekigere sijja kukurimba nti oba nyinamu omwaka gumwe oba ebiri kuba tomanya byankya. Hajjati naagira ngu kwiha atandika kuvuga takisi afuniremu amatsiko maingi yaagyeragyeranisa n'emirimo ei yaabaire naakora enyimaho. Nsanze omurimo guno era nga bw'omanya omuntu afuna ku sente tasobola kufanagana na muntu atafuna sente, ofunaku kasente naawe nobeeramu nga maama nga omwana bweyegomba ekintu okigura. Nina n'ebyenkozeemu ng'omukazi nange nenyimirira mu bantu nga mutuufu ndi munywevu emabega wange kare bambi siguvumirira. N'obu araabe agobiiremu omu murimo ogu ngu kwonka naagira ngu haine obu arikuhika akateganisibwamu nk'omukyara. Kati ekizibu ekiriho ekisinga okurumbibwa abaana abawala abasajja kati omulimu guno nga okugira ngu ogu omulimu n'ogwabasiiza munonga hati waazamu ori omukazi nibakugaya tebakwenda obarabeho n'ekyokugamba kyona tebakuwuliriza noba oyine idea enungi ebasingako babagezako nnyo okunyooma so togenda waggulu waabwe. Bo abashaija abu arikukora nabo omurimo ogu nibamusiima ahabw'okwetwaza kurungi. Mbwenu Hajati ogwo, Hajati ogwo tihaine muntu arikumugamba kubi ahabw'okuba Hajati n'omuntu murungi. Mbwenu we eki yaakozire akatumanyiira, akamanyiira kukora omu basiiza, yaamanya entwaza yaitu, yaamanya buri kimwe kyona, mbwenu nawe akasana nkaitwe. Hajati nitukora nawe takisi, kwonka itwe ku twareebire omukazi yaija omu takisi, twakireeba nk'ekintu kisya. Kwonka abakazi batuura nibavuga motoka kwonka kandi ku twareebire Hajati yaija omu takisi kyatubeera kisya. Kwonka Hajati takututwariza kubi. Nambwenu mba mbamunyooma. N'obumwe nk'abasaabaze obumwe bakimureeba bagira ngu omukazi niwe arikuvuga takisi, obumwe oreeba bakwenda nk'okumwanga kwonka mbwenu taine nshonga mazima. Ogu naahabura abakazi okweyikiririzamu kandi bakashaba Ruhanga ahakuba buri kimwe nikibaasika. Omuntu ari eyo arowooza nti omulimu guno eno oba gwakunyoomebwa oba gwatondebwa basajja bokka. Omukazi weena buri kimwe ekisoboka omusajja okisobola, okisobola just kwekiririzaamu nomanya nti nkisobola ate nofokasinga n'ekintu ekikurembeza mu byona Katonda. Kasita osaba Katonda nakuwa obumaririvu obwo mazima osobola. Gashakwa Gerald ahimbisiibwe omuri Isingiro ahabwa Tayari West.